Ania la ketdin? Oh, ania, Pare David? Nalpasen ti gabasyo? Kalkalpasna, pare. Ay, nabambannogak. Ay, nalpasko metten a lininisan diay bangkagko. Mabalinak manen nga agmula, pare. Ayanna ngay diay lamisaanyo ditoy ruar, pare? Ay, inyunegen a ni misisko, pare. Apay aya? Sika ketdi met, damagem pay laeng. Ne, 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 ne. Ania dayta nakabulsa dita likudan, pare? Ipakita man laeng. Ah, kunakto met, arak. Sa pay dua, gasem man. Inka ketdi alaen diay lamisaan, pare. Ta aginumta manen. Ay, wen a, pare. Agas ti bambannog. Nagdagsenen daytoy a lamisaan. No apay tumeng ngamin nga iyun-uneg ni baket. Apay, an-anuem dayta lamisaan? Ay, isublik pay laeng dita ruar, baket. Ditoyna dayta ta pagbasbasaan dagiti ubbing. Apay nga iruarmo? Iruarko ngarud. Apay ngarud? Ket basta iruarko, a. Addan sa manen dayta kumparem a mangaw-awis kenka nga aginum, ania? Dimmagas laeng ni Pare David. Adda manen awitna nga arak a pagsanguanyo? Ania la ketdin aya ni baket? Isu ngarud nga inyunegko dayta a lamisaan tapno saankayon nga aginum. Sa ita, isublim manen. Iyunegkonto met laeng. Saanka kadi nga agung-ungit? Ta adda nga umad-adu dagita kuritrit a rupam. Isu ket a kagurgurak dayta a kumparem. Dakes ti impluensiana kenka. Daydi singsing ni ayat nga indatonko biagko. Ay, na. Oh, mayat laeng ti panagkantak, pare. Mayat met bassiten a, pare. Pare, ita pay nga adda aglabas-labas ditoy abay ta. Upa dayta, pare. Taraken ni baket. Tiliwem, pare. Ah, ta apay ngay? Nagkapuy ka na. Ipartientana ta pulutanenta. Addan sa met ni baketko dita kusina, pare. Awan, dimo aya nakita a rimmuar itay? Nakitanata nga agininum. Ay, wen, napan manen nakitsismis daydiay dita kantina. Isu nga ita ta awan, aglutota iti pulunota. Sige, sige, pare. Areglado. Dimo kunaen nga umayka met makitsismis, mare. Ay, saan, mare. Mapanak dita balay da nanangko. Bagbagaam man met ni lakaymo. Ta apay, mare? Ket no adda manen idiay balaymi. Ania? Ania ngay ti ar-aramidenna idiay? Inawisna manen a ni lakayko nga aginumdan. Ket no birbirokek, mare. Adda idiay balaymi, adda awitna nga arak. Ay, mangibabain a talaga dayta a tao. Bagbagaam, ta saanna nga awis-awisen ni lakayko nga agbartek a. Diak kayat a maipada ni lakayko ken ni lakaymo a mammartek. Kalkalpasko a nagtaep iti bagas, apay aya? Nanang, adda kadi sobra a bagasyo? Ta apay manen? Kasano, awan ni lakayko. Saan manen a nagawid. Ket ti damagko, makiin-inum manen. Awan bagasmi. Naa, ket no naglakokayo iti natengyo? Wen, nanang, ngem nagbiit a naibus diay naglakuanmi, ta inyin-inum amin ni lakayko. Ay sus, mangirurumen dayta a tao. Naggaget met ti kunak. Wen, nagaget nga agtrabaho, ngem minalem met nga agbartek. Ah, ania ngay ti serbi ti kinagagetna no kasta met a mammartek? Adda pay ketdin agrekreklamo a kumarek a. Ta aw-awisen kano ni lakayko ni lakayna nga aginumda. Hoy, Pilimon, agriingka man. Hoy! Naglutokayo iti pulutanyo a manok, ania? Ah, ay, dika man agpabasol ita. Ania a saan? Ket no dayta ngay, o, ulo ken karaykay ti manok dayta adda iti malukong a sangsanguenyo. Nay, saan met a pinulotan amin ni Pare David? Kasano a pulotanenna? Ket kitaem man, nakadumog a padam. Nay, nakaturog met gapu iti bartek ni kumpare ka David, a. Oy, Pare David. Pare, agriingka. Awanen, saanen a mariing. Pagturoganna ngay dayta? Okay, ditoy balayen, a. Awis-awisemto met ngamin. Saan a siak ti nangawis, isu ti immay ditoy balay. Umayna kad danonen a, ta no idiay balayda nga uminum, ungtan ni baketna. Wen, pare, kabaelak ti agawid. Saanka kadi a madanagan kaniak? Ket makapagnaka dita tambak, pare? O, naglaka laeng. Ket saankan nga itulod? Saanen kunak met. A, sige, sige. Agawidakon, pare. Agan-anadka ngarud a, pare. Saanakon a bartek, pare. Bye-bye, pare. Sige, pare. O, apay, nanang? Ay na, diay artek nga asawam, nakitada kano a natinnag idiay tambak. Ha? Gapu iti bartekna, saan a makatakder, idiaynan a naturog. Ay, unay metten daydiay a tao. Ala, inkay awid. Wen, nanang, talaga nga awan babainna. Sige, nanang, ta innak iyawid. Apay, pagdigosennak ket kadigdigoska? Nagdigoska iti pitak. Apay, dimo maangot dayta bagim? Na. Nabangloak met a. Ne. Inka ketdin agdigos, ta no saan, ditoykan ruar a maturog. Madi met a ti kasta, baket. Maasianka kadi kaniak nga asawa? Agbantayak a nalaing ditoy balay. No sumungsungad pay laeng daydiay a kumparem, pagawidek a dagus. Unayka metten aya. Dimo met ar-aramiden dayta iti padam a dawa, baket. Apay koma a saan? Ket madi gayam ti impluensiana kenka. Maan-ano koma no aginumkami, ket liplippasenmi met ti trabahomi. Ti la parpartienyo a pulotanyo? Manok ti kaarruba daydiay. Saan a diay tarakenta? Ania a manok ti kaarruba? Kunam siguro no diak mabigbig ti sippitna, ania? Bangking ti sippitna, isu daydiay, diay manok ti kaarruba. Dayta ket ngamin ti imbati pay lang ni Pare Davidmo diay ulo. No pinulotanna koma amin, di awan koma ebidensia. Awan ti aginum ditoy balay. Isu a daytoy lamisaan a pagin-inumanyo, ibagkatko manen idiay uneg. Ilansakon tapno saanmon a mairuar. Baknangtayo koma itan. Naipatarimaantayo koman daytoy balay. Adda met koma lugantayon no saanka nga artek. Lalaki, dinak itudo-tudo a baket, makuam ta matak. Ha? Mano a tawenkan nga agtaltalon, David? Sipud bumaritoak a. Isu nga ammok ti agtrabaho iti taltalon. Ngem agingga ita, kitaem man ti panagbiagtayo. Ania pay aya ti sapulem, baket? Kayatko met a ti makaraman iti nagin-awa a panagbiag. Tay saantayo nga agkurkurang iti makan. Ay na, mababainakon a mapan umut-utang ken ni nanangko. Apay ngamin a mapanka umutang ken ni nanangmo ket nag-imot daydiay a baket, naglaing pay nga agsao. Ket sadino koma ngay ti pagutangak iti kanentayo? Nagadu dita nga tersina. Napindak amin idan a nagutangan, David. Mabainak payen a lumabas ta diak nakabaybayad iti utangko. Ket papuskolem a ti rupam, baket. Kasta met a talaga ti agbiag. Pinuskulan ti rupa, ania la ketdin. Pare! Yuhu! Pare! Ay, awan ni kumparem ditoy. Adda napananna, mare? Wen, adda napananna. Aya. Ay, sayang, awisek koma nga aginumkami. Saanmo man nga umay awis-awisen ni kumparem nga aginum, sika? Apay, bawalen, mare? Ay, siak ti mangiparparit. Ha? Apay nga iparitmo? Ay, basta iparitko ngarud isu nga agawidkan. No kayatmo ti aginum, aginumka a maymaysam. Sino ngay ngatan ti ayabak nga kaduak nga aginum? Turuak man dita. Psst! Ni, ni, ni. Daydiay. Adda agsitsit kaniak. Pare David! Pare! Ay, ay, ay! Dinak butbutngen no asinoka man a managdakdakes, a. Saanak a mabuteng kenka. Siak daytoy, pare. Dios, ka met. Sika met gamin dayta, pare. Kunak no asino. Ket isu met. Nia, aginumtan a. Ket no naggapuak idiay balayyo, ni met misismo ti nakasarita. Kunana a saanka kano nga aginum. Kunana laeng met a dayta, pare. Pare, no saanta a mabalin nga aginum idiay balayyo, paginumantan ngay? Ay, sika man, pare. Ammokon. Idiay kalkalapawkon, pare. Ay, maymayat manen a, pare. Awan istorbo idiay. Saan pay a nalpas nga mabalinen a paginumanta. Inta ngaruden, pare. Ammokon no apay nga immayka ditoy balay. Ha? Ammoyon, nanang? Wen, awan manen kanenyo. Wen ngarud, nanang. Ay na, bagbagaam ti asawam. Dinak met latta dengdenggen. Ania ngay met ti kanenmi ken ni tatangyo, no dawat-dawatenyo met ti bagasmi? Ay, nanang, mababainak a talagan. Ibagam iti asawam nga artek nga isardengnan ti aginum tapno saankayon nga agrigat pay. Birbirokak man ngatan iti daydiay a tao. Ay. Kumare, papanam? Ay na, mare, birbirokek ni lakayko. Adda kadi dita balayyo? Ay, agpadpadatan nga agbirbirok. Ah? Awan met ni lakaymo? Diak ammo ngarud no sadino ti napananna. Ay na, amangan no inawis manen ni lakayko, a. Nilaptak ngamin ni lakayko a sumurot ken ni lakaymo. Ket ne, panagkunak, nagsinnarakda. Ay na, pangbirokanta ngay kadakuada, mare. Apay ngay, pare, ta puro met ti makitata. Wen ngarud, pare, masdaawak met. Adda lawag, pare. Makitkitam dayta lawag? Ay, wen, pare. Ania ngata ti kayatna a sawen data? Agin-inumta laeng itay, ita, addatan ditoy. Ay, ay, pare. Langit sa metten ditoy ayanta. Apay nga addata ditoy, pare? Kayatna kadi a sawen a nataytan? Ay, sus, saan koma met a, pare? Nagbabassit pay dagiti annakko. Ay, padpadatan a, pare. Saanta pay a mabalin a matay, pare? Saan pay? Ay, isublidakami idiay lubong dagiti nabiag. Ay, lakayko, aya. Apay a natayka metten? Saan pay a naipatarimaan diay balay, ken saantayo pay a nakasekka. Baket? Natay a sasawem met. Ha? Sibibiagka, lakay? Kunak no idiaykamin langit ken kumparek. Kayatmo a sawen, nataykayo a talaga? Baket, agbalbaliwakon. Isardengkon ti aginom. Milagro! Diak pay kayat ti matay, baket. Diak pay kayat ti mapan idiay langit, baket. Ay na, diak man ammo, kumare. Kalpasan a naginum ni lakayko ken ni kumpare iti kalkalapawmi, nagkari metten a saan nga aginum. Kasta met a ni lakayko, kumare. Apay ngata? Saanka a masdaaw, mare. Agragsakta ketdi ta nagbalbaliwen dagiti asawata. Siguro adda nakitada nga anghel. Diak man ammo, ta saanda met a kayat nga ibaga no ania diay nakitada. Ay, naksayanen ti mammartek ditoy lugartayo, kumare. Ay, testingek man gayam ni lakayko, no talaga met laeng a nagbalbaliwen. Baket, naisaganam kadin diay balonek idiay bangkag? Ne, adda met arak a nakaparabaw ditoy lamisaan. Ken adda pay basonan. Ne, ne, ne. Ania nga daytoy nakalluban ditoy? Kitaek man. Adobo met a karne ti manok. Ne, ne, ne. Ania ti kayatna a sawen daytoy? Inikkannak ngata ni baketko iti arak nga inumek ken pulutan. Nagmayat a kastoy. Ay, kasla awan pay tao ditoy balay, a. Nagsingpeten ni baketko no imbatiannak iti arak nga inumek. Nasken impanak iti taltalon. Aginumak man wenno saan. Ania ngay, David? Agpanunotkana. Mano metten a bulan a saanka a nakaramraman iti arak. Mapanak idin idiay bangkag. Alaek daytoy karne ti manok ta balonek. Daytoy arak, baybay-akon ditoy. Ibatik. Diakon kayat a sublianen ti bisio a pinanawak. Ayanna ngay diay pagbalonak. O, lakay, ania ti birbirokem? Diay pagbalonak man, baket, ta mapanakon diay bangkag. Saanka nga aginom? Ken no inggatanganka iti arak? Oho, saysayangem laeng ti kuarta. Nagkuna kenka nga aginumak, insardengkon dayta a bisioka. Ay, ket nasayaat a no kasta. Baket, tististingennak siguro, ania? Nadlawmo? Ania la ketdin aya, baket? Kayatko a mabaliwan ti biagtayo. Isu nga isardengkon ti aginum. Kunak la ngarud kenka nga agbalbaliwakon, baket. Ay, ket pumaknangtayon iti mabiit no kasta, lakay. Makaurnongtan. Bueno, papagayam, ditan ti naggibusan ti maysa pay a pakasaritaan iti biag ditoy dramatayo, Ania La Ketdin! Isagsagut kadakayo ti Danmart's YouTube channel. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ania La Ketdin! Ay, kasla mano metten nga aldaw a saanka a nagpasada, Pare Berto? Saan pay ngarud, pare. Kasanoak a makapasada ket diak pay met napatarimaan ti tricycle-ko? Kasta kadi, pare. Patarimaanmo ngaminen tapno makapasadaka metten. Sayang met a. Uray kasano ti ayatko a mangpatarimaan koma, ngem awan pay ngarud kuartak, pare. No adda nawadwad a kuartam, Ay, ket pautangannak man ketdi. Ay, apo, dayta ketdin. Uray siak awan met kuartak ita, pare. Nagbayadkami ngamin ken ni baketko iti tuition fee dagiti ubbing idiay pagadalan. Ay, kasta kadi, pare. Kunak la ketdi no adda mabunotko kenka. Hey, pasensiakan, pare. Awan a talaga. Ammom met kaniakon. Saanak a narigat a kasarsarita la ketdi adda. Ay, pangutangan ngata aya. Ag-loan-ka laengen idiay co-op, pare. Ha? Ipadasmo ta membroka met. Planplanuek met laeng nga ag-loan, pare. No kayatmo, aggiddanta a mapan inton umay a lawas. Agpasadaka man ken saan, kasla ayos laeng kenka, Berto. Ania? Dandani makabulanen a saanka nagpaspasada. Ngem kasla awan pay planom nga ipasimpa ti tricycle-mo. Ay, unaykan, baket. Adda itaka manen a kunakon. Iparparupam manen a kasla awan panunotko. Nay, saan a kasla, Berto. Ta talaga nga awan met panunotmo. Ay, salbagka. Aniaka la ketdin aya? Ar-aramidek met ti amin, baket. Maipasimpak laeng ti tricycle-ko tapno makapasadaak met koman. Nasayaat kadi no kasta, Berto. Ay, dika latta nga urayen met. Ipanpanunotannak man a kunakon. Ay, pakaammok laeng a maib-ibusen ti bagastayo, agraman gasol. Ania? Isu a pangaasim, ipaspasmo nga ipatarimaan dayta tapno agpasadakan. Awan kanentayon, nay, salbagka! Kayatmo a sawen, ag-loan met ni kumparem a Berto, lakay? Wen kano, baket. Usarenna kano a pagpatarimaanna iti tricycle-na. Ket wen a. Ay, kaasi met ti kumparek. Mano met ti nalawas diay. Dandani sa pay ketdin makabulan a saan a nakapaspasada. Isu a mapilitan metten nga ag-loan. Ania ngay ngarud? Kasta a talaga a. No adda koma kuartak, baket, pautangak koma. Ngem uray siak awan met ngarud. Ag-loan-kayo lattan a. O ket, kaanokayo ngarud a mapan ag-apply? Inton bigat koma ngarud, baket. Ha? First Monday ita a bulan inton bigat. Ket isu ti mabalin a panag-apply iti loan idiay co-op. Ay, wen gayam ania. Ket wen a, awisem ni Parem Berto, ta masapakayo a mapan. Nasabatko ni lakaymo itay a napan nagpila idiay paradaan. Naipatarimaanna met gayamen ti tricycle-na, Nana Rita. Ha, ay wen, idi pay naminsan a lawas a naipatarimaanna. Isu met la, pagatlapayag manen ti isemmo, a. Sika ketdi met. Naimbag man, ta naipasimpana met laeng. Ay, ket wen a, ngem nag-loan idiay co-op iti kuarta nga inusarna. Kasta kadi? Ket uray a, ta napigsa met ti panagpasadana. Maiyurnonganna met laeng a ti pagbayadna. Ay, sapay koma ngarud ta kasta. Ngem nay, nagadu ngarud ti paggastusan. Dikam pay nakagatang iti abonomi idiay talon. Ket nay, dandani metten nga agdawa dagiti bagaymi. Agpautangka man ketdi. Nana Rita, ania ngay koma ti mautangmo kaniak? Ti urmotko a no kayatmo. Ay, sika a talaga. Promises! Awan a talaga maipautangko kenka, Nana Rita. Agurayka, ta innak agsapul iti dirty old man. Bareng adda, tay adu ti dollars-na. Ania la ketdi? Nay, bigbigat a nakapannibidka ditoyen ti tricycle-mo, Berto. Ha? Ay, wen ngarud, Tata. Kasla nagdagsen ti parikutmo. Ay, dagdagsen a talaga, Tata. Kuarta ti parikutko. Ania? Apay nga agparikutka iti kuarta? Ket nagpigsa met ti pasada ita. Inaldaw a bumanurborkayo, ta adu latta ti pasahero. Uray kasano met kapigsa ti panagpasada, ket adu met ti paggastusan, Tata. Kas koma ita, kasla idi naminsan laeng nga aldaw a naglonak idiay co-op. Ngem nay, ita lawas ti due date-na. Parikutko a talaga ti ibayadko, Tata. Due date a talagan. Sika pay met ti agparikut. Diskarteam la dayta, Berto. Mabayadam dayta. Ania la ketdin, galawang lalaki a. Ay, sapay la koma ngarud, Tata. Parikutko a talaga ti due date. Oh, Nana, kaska la tigre ti langam. Nakadkadlaw nga adda manen kaapam. Ay, talaga nga adda. Sus. Ay, mabekkelko ti awanan bain a due date. Ha? Ania? Ta apay ni due date, Nana? Ammom, nangngegko ti nagsaritaan ni lakayko ken ni Tata Kurad itay. Idiay nagparkingan ni lakayko iti tricycle-na. Ha? Ania't kayatmo a sawen, Nana? Nakunana ketdin a parikutna kano ni due date. Parikutna kano ti pagbayadna kenkuana. Ania? Kayat a sawen dayta a dalimed a relasion da Judith ken ti asawak. Ay, mabekkelko a talaga daydiay babai. Diak maaklon nga isukatnak ti asawak iti kas kenkuana. How come, Nana? Ay, kundi kumpare, kumpare daydiay a Pedring ken ni lakayko, ngem adda met gayam ilimlimed da Judith ken ti asawak. Ay, sal-it ti amin a sal-it! Ania? Makaalaak laeng iti natibker nga ebidensiak, ipakulongko ida a dua. Ay na, uray mabuyokda idiay. Ay, rurodkon. Ania ngay ti inlutom a sidaen, baket? Awan! Makapagigtotka metten! Agdamdamagak idi nasayaat, ngem agbugkawka metten! Ay, salbagkidi! Aha! Inka mangan idiay ti babaem! Ha? Isu ti mapanmo saludsoden no ania't inlutona! Baket? Damag-damag iti sidaen! Ay na! Kunam siguro no diak ammo ti ilimlimedmo a, Berto! Ay, mabiit laeng man, baket. Ania kadin dayta nga ibagbagam? Ken maysa, ania koma ti ilimedko kenka? Ay, dika nagpampamarang! Agpampamarangka nga awan aramidmo! Ha? Ta amangan no maikkalika a sibibiag ti kasta nga aramidmo, a! Ha? Agasem man ti laingmo nga agilimed! Ania? Ay, makaalaak laeng iti ebidensiak! Talaga nga ipakulongkayo iti babaem! Kunam siguro no diak ammo? Ay, agsaganaka, Berto! Ania? Ay, talaga a saanak a makaigna. Ha? Ket no adda ebidensiam, dika pay la mapan tapisen idiay balayda no agpaysoka? Ay, talaga! Kamkamatakon ti angesko gapu iti naammoak nga adda relasionda iti asawak ken daydiay a Judith. Apay, napanak nakaammo, Nana? Ay, umdas ti nangngegko a naibaga ni lakayko. Parikutna kano ti pagbayadna ken ni Judith. Isu a kayat a sawen dayta, agpabpabayad daydiay a Judith iti asawak. Siguro, agpabpabayad ngata a no malpasda nga agkua. Ay, sal-it ketdi! Ay, narigat ti agsasao, Nana. Amangan no saan a pudno dayta. No awan ebidensiam ket iwarwarasmo dayta, amangan no isu pay ti pangikasuanda kenka. Ay, saan! Takderak ti nangngegko. Saanak a tulang. Ay. Sugodekto pay daydiay a Judith idiay balayda. Talaga nga agngarngarietak kenkuana. Talaga! Ay, nasayaat ta nagranata sika, Judith, a naglaing a mangdadael iti pamilia ti akinpamilia. Ha? Manang Rita? Ania kadin dayta nga ibagbagam? Annay ko, mabiit laeng. Ania kadi ti basolko kenka? Tapno tungpaennak lattan a kastoy, ha? Ay, dika nagindidi nga awan ammom! Ammokon ti amin, ania? Saanka a maawatan. Mabiit laeng. Ania aya ti parikutmo kaniak? Ken kasaritanak pay koma nga umuna sakbayka nga agtungpa a kasta? Ay, awanen ti adu-adu pay a sao! Tapno ammom, ania, awan ti sekreto nga agnanayon nga mailimlimed. Awananka iti bain. Ania? Kunam siguro no diak ammo ti limed a relasionyo iti asawak? Ania? Ha? Ay, agtanangkayo iti panagsasaoyo, nana. Aglalakiak ngem ni lakayyo pay laeng met? Yaks! Ania? Ammoyo dayta nga inaramidyo kaniak, mabalinkayo nga ikaso. Awan ebidensiayo ngem bastakayo lattan nga agtungpa ken agsasao iti saan a pudno? Ay, urayenyo, Nana Rita! Ammom, sika, Rita, magibabainka a talaga. Dika nagbain iti kasta nga inaramidmo. Ta apay, isakitmo daydiay a Judith ngem siak nga asawam, a? Na, apay, ania la unay aya ti parikutmo kenkuana? Ay, na, Apo, siak nga asawam ti mababain iti kasta nga ar-aramidem tapno ammom. Nangruna ken ni Pare Pedring, nakababain unay kenkuana. Ay, ti kunam ketdi, pudno ngamin nga adda relasionyo ken ni Judith. Na. Ay, sumungbatka iti baribar ta tungpaenka la ngarud ket. Ania a relasion nga ibagbagam? Hoy, Rita, agkurikorka ngay ngata tapno mangngegmo a naimbag dagiti maibagbaga. Siguro, ti nangngegmo a pagsarsaritaanmi ken ni Tata Kuran idi naminsan nga aldaw ket maipapan iti Judith. Ha? Judith ti utangko idiay co-op. Nakunak a parikutko ti pagbayadko ta Judith nan. Saan a pagbayadko iti babai nga agnagan iti Judith. Ania la ketdin aya, Rita? Ay, kua. Ay, kasta kadi, Berto. Ay, napanmo met latta tinungpaan ni Judith nga awan gapgapu. Ay, unaykan, dika met la ket nagbainen aya. Ay, kua. No idarumnaka ni Judith gapu iti inaramidmo, ay, awan bibiangko. Sanguem a sika laeng. Ay na, ay, mababainak a talaga. Adda aya met panagbainmo? Ken nakaskasdaaw man nga ammom ti agbain ita. Ay, sika ketdi met. Ay, mababainak a talaga. Awan met gayam kinapudno ti atapko iti asawak ken ni Judith. What? Awan gayam ti relasionda. Ngem nalpaskon a tinungpa. Idiay pay kaaduan ti tattao, naibabainko metten ni Judith. Ania? Oh my gosh! Ania ngamin aya ti ar-aramidem, nana? Impagarupko ngarud nga adda relasionda. Ngem diay nangngegko iti asawak nga ibagbagana a parikutna, maipapan met gayam iti Judith iti utangna idiay co-op. Ania? Ti panangawatko ngamin ket Judith. Saan met gayam ta Judith! Ti ammok a ket parikutna ti pagbayadna ken ni Judith. Ay, diak ammo no ania ti ibagak kenka, nana. Agkurikorka man ngamin. Adda dakkel a baritami idiay balay. Isu man lat' mapanmo alaenen, ta isu ti pagkurikormon. Ay, sika ketdi met. Ket wen met, adda pay palay idiay. Tapno nalawag a mangngegmo dagiti mangmangngegmo, a. Saan a kasta nga ipapanmo latta no ania la dita. Aniaka la ketdi, nana? Ay, mababainak a talaga. Kasanon ngay no agdarum ni Judith? Eh, kasanguam a. Alangan met nga tallikudam. Sanguem a ta inaramidmo met, nana. Bueno, papagayam, ditan ti naggibusan ti maysa pay a pakasaritaan iti biag ditoy dramatayo, Ania La Ketdin! Insurat ni Donabel. Isagsagot kadakayo ti Danmart's YouTube channel. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ania la ketdin? Delfin, anakko, matayaksan. Ania ket ni Nanangen aya? Saanka pay a matay? Ay, mariknak ngaruden a matayakon. Iposponmo pay laeng ti pannakataymo ta mapanak agpalengke. Ania ti kayatmo a gatangek a sidaem? Mapanka makitienda? Isu ngarud a damdamagek no ania ti kayatmo a sidaen. Diay koma karne ti baka, anakko. Karne pay laeng ti kayatmo ket marigatanka la ngaruden nga agngalngal. Ket angerem met. Mapanak manen mangayon dita bantay. Ay, anusam kadin, ta dandaniakon matay. Ala, innak ngaruden. Limliplipatan diay basket. Nakasab-it dita kusina. Awan pay gumatang kadagiti lakok met. Nagtumal ngarud ita, Mare. Ay, awan pay buena mano. Imbag a kenka ta awan annakmo a bibiagem. Siak ngay, problemak manen ti balonen dagiti annakko a mapan ageskuela inton bigat. Sagmamano daytoy lakom nga abokado? 50 ti 1 kilo, Manong. Naata pay met. Apay nagngina? Ay, ay, unay metten. Dim met pidil-pidilen a, ta malulo. Awanton ti gumatang. Rikriknaek ngarud no naluom. Naluom daytan, mabalinen a kanen. Nagngina met. Na? Ay, ania met daytoyen nga aggatang? Kalpasan a pinidil-pidilna, pimmanaw. Ay, saankan nga agsubsubli? Makamalaska met. Ay na, uray la timmaliaw idi nangngegna ti imbagam. Ay, makaparurod! Nalulon dagitoy lakok nga abokado. Saandan a gatangen. Delfin, naluto kadin diay sidaen? Saan pay, Nanang. Dandanin. Ay, nagbayag metten a maanger. Mabisinakon. Manganka pay laeng dita ginatangko nga abokado. Ania met daytoy ginatangmo nga abokado? Ay, apay aya, Nanang? Inigges met. Kitaem, aw. Ay, wen. Nagmayat diay ruarna. Inigges met gayam ti unegna. Ay, dim ammo ti agpalengke. No napigsaak pay koma, siakon ti agpalengke. Idiayak la koman immuna nga aglaklako, agimmatang. Mayat siguro diay lakona nga abokado. Agawidtan, Mare. Awan met la gumatangen. Ay, ania pay ngay? Mabannogta laeng nga agtugtugaw ditoy nga awan met gumatang. Ket ilakotanto manen a inton bigat. Ay, malas met daydiay a lalaki nga immay nangpidil-pidil kadagitoy lakok nga abokado. Apay met a nakunam dayta? Pulos met nga awan immay gimmatang. Ay, agsublinto laeng daydiay a lalaki. Diak ipalubos a sagidenna dagiti lakok. Sika talaga, Marta. Mairupaam ngarud. Mairupaak a, ta dakkel ti sidingna idiay timidna. Nasayaat a no mairupaam. No saan koma a timmaliaw, diak koma mairupaan. Di nasayaat ngarud ta timmaliaw. Wen a, ta nangngegna gayam ti imbagak. Delfin! Delfin! Oh, apay aya, Nanang? Tengnga ti rabii, mangririingka. Ay, matayaksan, Delfin. Matayka manen? Namin-anon nga imbagam dayta? Mariknak nga ur-urayennak ni tatangmo idiay langit. Mabisinka laeng manen. Kasta met no mabisinka. Aya? Ania ti kayatmo aya? Ay, Diay karne ti baka, naanger ngatan. Kunakon ket a mabisinka manen. Ala, mabiit laeng ta innak kitaen no naangeren. Kayatko ti agdigaw, barok. Nay, naibusmo met daytoy sangamallukong a digo, nanang. Naimas gayam diay digo ti karnet baka. Pimigsakan? Makapapigsa dayta digo. Ania ti panagriknam ngay? Naawan metten diay panagriknak a matmatayak. Kunak ngarud kenka a bisinmo la dayta. Delfin. Baketakon. Kaanoka aya a mangasawa? Dayta manen ti damdamagem. Kayatko pay met a makita diay asawaem a sakbay a matayak. Awan ngarud ti makitak a babai a mabalinko nga asawaen. Napilikansa met ngamin. Ti ibagbagayo manen. No matayak nga awan pay asawam, asino ngay ti kaduam ditoy balay? Aglaklakayka latta kadin a kasta? Nay, saan metten a prutas dayta lakom, Mari Marta? Ay, nateng met ita. Naperdi ngamin dagiti lakok a prutas. Ay, nagsayangan. Nangruna a diay abokado a pinidil-pidil daydiay a lalaki idi naminsan. Nalungtotda sika. Narigat gayam no mapidil-pidil iti lalaki ti abokado ania. Malungtot sika. Ket wen. Bareng malako amin dagitoy lakok a nateng ita. Ne. Adda kadi lakom nga utang? Wen, uray nangina, inkidemak a ti gimmatang, ta adu ti agdamdamag. Tay kunada ngaruden, naimas ti nateng no nangina. Ket isu a. Ala, aglakoak pay. Ay, ditoy, utong, gumatangkayon. Kapuros dayta, nasam-it. Tapno saanka manen nga agkapsut, mapanak manen agpalengke. Ay, wen, ta nay, kasla mangmangngegko nga ay-ayabannak ni tatangmo idiay langit. Dimo dengdenggenen a no kasta, nanang. No maminsan ngamin, kasla paypayapayannak. Dimo metten pampansinen, a. No ngay kalbitennakon, ania ngay ti aramidek? Ni inangen aya. Mapasamak aya met dayta? Sige, innakon agpalengke. Ammom ti gatangen a sidaan. Imbagam metten a pakbet ti kayatmo. Pakbet nga adu ti utong ken kamatisna ti kayatko. Mari Marta, pangngaasim ta dimo ilaklako dayta nabati nga utong a lakom a, ta gatangek dayta. Nagbili nga agpayso daytoy utong a lakok ita. Kunakto met kenka, naimas no nangina. Sagmamano dayta utongmo. Sika? Ania a siak? Ha! Sika diay nangpidil-pidil iti lakok nga abokado idi. Basolko daydiay? Wen a, ta nalungtot amin dagiti abokado. Ania koma ti bibiangko? Dayta utongmo ti damdamagek no sagmamano. Saanko nga ilako kenka dayta. Naka-reserve kunam, kumare. Wen, dayta ti pudno, naka-reserve. Gatangek metten a. Naka-reserve ngarud. Nagpintaska pay. Dimo ketdin kayat nga ilako kaniak. Ania? Nag-cute man dagita dimples mo. Dimples? Nene, awan met ti ammok a dimples ko a. Ay, Pimple siguro ti kayatna a sawen. Ay, wen gayam, pimples. Adda cute aya a pimples? Cute ngarud iti panagkitak. Maibagay dita rupam. Ne, sabalin sa metten ti mapaspasamak a. Agin-innaremkayon sa metten. Itedmo man amin kaniak diay utong, ta isu ti kayatko a sidaen ita. Dayta, nanang. Uray nakanginngina, inkarigatak a ginatang para kenka. Wen a, tapno napigsaak latta a kanayon. Ket wen a, isu a kaaduem ti mangan. Kayatko ti pumigsa tapno maurayko pay ti panagkasarmo. Dayta ka manen. Awanto pay GF ko, kasar a dagusen. Ket ania ngay ti papananna no saan a kasar? Sige. Mapankonto man sublian diay aglaklako iti nateng ken prutas idiay palengke. Ta makiam-ammoak man kenkuana. Pasensiakan a. Diak metten naireserba diay utong a para kenka. Masdaawak man kenka. Apay nga inlakom iti daydiay a lalaki? Wen ngarud, no apay met a. Mano laeng met ti pinaggatangna. Intedmo a dagus idi imbagana a bagaymo dagita pimples mo. Naan-anoak ngata nga agpayso idi? Ket amangan met a no isun ti soulmate mo. Diakto pay am-ammo ti naganna. Ken saanak met nga am-ammo. Ket bareng a no agsubli manen ket makiam-ammo kenka. Delfin, anakko. Kaanoka manen a mapan makitienda? Ania manen ti pagatangmo, nanang? Makapangpanganak ngarud iti saba. Saba? Ania a saba? Diay naluom a. Diay mabalin koma a kanen. Inton bigat pay laeng a mapanak agpalengke. Ay, na. Marigatanak manen nga umanges. Dayta ka man a kunakon. Agdramaka manen, nanang. Saba laeng met, dinak pay maigatangan. Alan a, mapannakon igatangan. Daytoy lakatan, 60 ti 1 kilo. Daytoy met latondan nga atiddog, 50 ti 1 kilo. Ay, ket diay atiddogen a ti gatangek. Naluom ngatan? Ay wen, naluom dayta. Uray kitaem, o. Diak kayaten a pidilen, ta amangan no agungetkanto manen. Basta gatangem la ketdi a, Manong. Delfin ti naganko. Baroak pay. Ay, Marta met ti naganko. Balasangak pay met. Nay, nagmayaten. Agpadata a single. Ay, wen ngarud. Mabalin kadi ti mapan agpasiar idiay balayyo inton rabii, Marta? Ay, adda latta kenka a. Sadino ti balayyo? Idiay tuktok ti bantay. Kabaelam kadi ti umuli? Ay, ket wen a. Dayta la gayam. Para kenka, uliek uray kangatoan a bantay. Apay, ania ti tangtanganem, anakko? Dayta ngarud bantay. Ah, ta apay? Adda gayam balasang nga agnanaed dita. Balasang? Nakaam-ammoam? Adda naam-ammok a balasang, Nanang. Nagngato metten dita ayanda. Anusak a pasiaren, Nanang. Kayatmo a sawen, mangasawakan, anakko? Kayatmo, Nanang? Ay, ket wen a. Idi pay koma a, inuraymo pay la a nasurok a 40-m. Mala, inkan umuli dita bantay. Gumatangkayo metten a iti lakok. Labsa-labsanyo met lattan, dumagaskayo ket gumatangkayo. Gumatangkami man iti sibuyas ken bawang a lakom. Marta? Apay nga iddaka laeng? Ken adda met kaduam? Ay, isu ni Delfin. Malagipmo? Ket wen, isun sa met diay nangpidil-pidil iti lakom nga abokado idi. Agkasarkamin. Ania? Ay, nagbiit metten? Saanmi napabayagen ta nataengankamin. Isu nga umaykami gumatang iti rekado para inton agkasarkami. Ah, talaga nga agkasarkayon? Nalaing ngamin a mangpidil-pidil ni Delfin. Ti kayatna a sawen, nalaing nga agarem. Ay, ket isu met. Ania la ketdin, ala, sige. Libre dayta sibuyas ken bawang a gatangenyo koma. Ay, wen a, ta maysakanto a ninangmi. Ala, congrats ngarud iti panagkasaryo, Marta ken Delfin. Bueno, papagayam, ditan ti naggibusan ti maysa pay a pakasaritaan iti biag ditoy dramatayo, Ania La Ketdin! Isagsagot kadakayo ti Danmart's YouTube channel. Agyamankami iti inkay panangtarabay.